mananagat, angay gid nato silang pasalamatan. Kay tungod nila, nakakaunta karon og mga lamian og mga labas kaayo nga mga isda. Giantos nila ang kainit para makakaon ang pamilya. Bisag kapoy, nagpadayon ra gyapon sila. Bisag uhaw, giantos gyud na nila. Bisag ginagmay ra kuha, milahutay gyapon sila. Kay para lagi sa pamilya ug para nato nga kumakaon og isda. Busa dili nato sila basta-basta bisag mananagat lang sila. Kay tungod nila, ikaw, ako ug kitang tanan nakakaon sa ilang pagpaningkamot. Bisag ipalit nato ang ilang kuha, mapasalamaton gyapon ta. Kay naa sila naningkamot para sa tuwa. Maong kung mananagat ka, daghang salamat.